Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Oi, ehón ziyán news tula giyé ri, yián de asé statement nelaiyé de Bormar bútore Rengón mazé zibá niki UN or de asé, United Nation or de asé, zibá coordinator asé eriya, zibár torfóttu. Bormar bútore zibá niki UN ottu coordinator asé eriya, humanitarian, háiddo relief abairár babute zibá niki zimmadari adai goré ibá ri, ibá de asé ekkán press release goijjé aijja. Aijja 19 tarikor mazé ya, Marcor. Kiyólla buli de asé press release goijjé hoódde óile, Arkan state or mazé Mog oddo military loi zibá niki fighting soler, ibár zoriya ziín niki general public ókkol asé, ziín niki innocent manúic ókkol asé, public ókkol asé, tarár de asé solafirar, tarár hána lona, tarár zedukkún niki movement asé, iín beggún de asé bon ói giyé de tolla buli, tarár eçe de asé háiddo foóñsi no farer, relief foóñsi no farer, héndilla Aikka hom mazé IDP camp asé, tarár de asé tonkisot ói giyé goi, héndilla Mondu Busidong mazé tarár manúic tonkisot ói giyé goi. Toi iínolla buli ehón zibá niki tarár de asé eçe Arkan Army oddo Myanmar Security Force tará ze tará niki mane fighting zari raikké, yiánor zoriya displacement ókkolor manúic ókkol, community ókkol, Rakhine State or mazé ziín niki manúic ókkol, civilian, aam public ókkol de asé displacement ói zargói, gór bari sára ói zargói, etolla buli Mister Ostrebe hoódde zibá niki asé, ibá óilde humanitarian coordinators, zibár nam Ostrebe hoó ibá eriya. Mane ibá de asé dini side ore de asé ki goijjé, aros goijjé en hoódde. Aam public ókkolor de asé zibá niki taráre zanor malor de asé hefazotolla buli, de asé ze tará lorai gorer, ítarare de asé aros goijjé de Bormar military re yó, de asé Rakhine State or Arkanor zibá Rakhine Army asé, ibáre yó, ere yó tarare de asé ki goijjé de, zaga iínor mazé gura fuain, beçiyain, bura buri ókkol tará de asé eçe beci dukkót halotot asé de tolla buli, Yangon ottu 19 Marcor mazé media contract stencil sealing spokesperson zibá niki asé ere Office of the UN Residents and Humanitarian Coordinators in Myanmar. Ibár torfóttu de asé press release goríyore, yiánore de asé ki goijjé de, hoi diyé de uá. Toi yían mazé ekkán de asé statement press release goijjé de, yiánore BHRN mani Burma Human Rights Network, UK ttu de asé ekkán press release goijjé, yián zibá niki Kyaw Win asé, Burma Human Rights Network or de asé president, ibá de asé statement nelaiye, statement yiánor mazé de asé uánore clear goijjé de, Bormar mazé citizenship ziyán niki issue, yián minority koum ókkol, zen niki Rohingya Musolman, Rohingya Musolman, Kame, endilla aró de asé kessú oinno zat ókkol loiyóre de, tará de asé citizenship, tarár buniyadi de asé ekkán right, decót tákibar ekkán right, yiánore Bormaye de asé mari goijjé de, yiánore restore goríbolla, yián de asé full plus second class citizenship no, full first class, full plus citizenship dibolla buli Burma Human Rights Network or torfóttu press release goríyore tará de asé ki goijjé, duniyaire zanaiye. Ehón Bormaye tará de asé statement nelai der on discrimination, mani discrimination gorer de uá. Bout docók dóri en hoódde. Endilla minority de asé ethnic group ókkol Bormar mazé tará de asé face gorer, ziín niki tarár citizenship. Toi yiánor babute de asé tará uggwá mazé Daw Aung San Suu Kyi 15 tarikor mazé zettór mazé giyé, ettór mazé uggwá mazé uggwá thaimot eriya, eçe de asé manúic ókkole de asé, ziíne decór mazé citizenship or babute de asé, dukkót asé de citizenship sára manúic ókkol displacement or, taráttu de asé deportation ói zagói fore, decóttu neeli zagói fore, displacement or, asé solafirar ar de asé freedom of movement, iín beggúnor zettór mazé ocubida ókkol iínore de asé, beggún maincé de asé tuli dóijje de yiánore, Aung San Suu Kyi ye tarár muúntu en hoiyé, ki hoiyé, urgently de asé añí yiánore, issue yiánore de asé añí ki goríyum, yiánor uore address goríyum, yiánor uore añí hotá hoiyum, yiánore añí confirm goijjum, en hoiyóre tarár wada diyé, en hoódde uá. Aung San Suu Kyi ye bokuwasi goré de eriya. Aung San Suu Kyi hoódde ibáye bokuwasi goré de eriya. Etolla e de asé zibá niki Burma Human Rights Network or de asé president, U Kyaw Win dase press release goríyore goijjé de duniyaire zanai diyé. Zibá niki gorur dhaktor Ei Maung asé yá, Arakan National Partyr gorur dhaktor Ei Maungor oddó ar uggwá zibá niki Win Hein Aung asé eriya, ítara dini zonore 22 bosóror dóre aijja dase Arakan state or mazé, Rakhine state or ziyán niki capital city or mazé Tarayong asé eriya court asé, yíanottú dase sentence mani ziyól fúnaiyé 22 bosóror dóre. Gorur dhaktor Ei Maungor oddó ar uggwá zibá Win Hein Aung asé, tará dini zonore hoddúnor dóre 22 bosóror dóre ziyól fúnaiyé. Ei Rakhine state or dase court ottú tarare 22 bosóror dóre ziyól fúnai diyé. Arakan state hoddé yían dase 1785 mazé dase Rakhine Kingdom accíl de, ítarar zibá niki Arakanese Party íbar dase uketa dhaktor, gorur dhaktor Ei Maungore dase 22 bosóror dóre ziyól mari diyé de yían hoiyé de. Tarar fuma loiyére tarar ziyán niki ítarare fuma ókkol lagaiyére ziyól maijjé hoddé eriya. Ítare dase 2018 mazé arrest goijjíl de. 2018 January mazé óite tarare 1 bosór 2 mac óiye tara ziyólot. Tarare etodin baade dase tarare ziyól maijjé de eriya. Toi Bormar Arakan state or mazé zibá niki Rakhine extremist, zibá niki gorur dhaktor Ei Maung, zibá Rohingyar genocide or full wanted dase warrant wala dase ICC r dase asami, íbare dase Bormar government ottú dase 20 bosór sáza diyé de, yíanore añára condemnation gorír. Ítar dase fáñcir dori foijjonto za foribó, 20 bosór sáza hoddé yían, punishment hoddé yíanore añára fura condemn gorír. Bormar government e dase basaibálla bóli tarare dhaktor Ei Maungor dase komanor zoriya Rohingya koum genocide or cíkar óiye de Arakan state or mazé. Arakan state ottú manúic ókkol zedukkún neeli aizagói foijjé, iín beggún Ei Maungor komanor zoriya. Rakhine Plain or dase Chief Minister, Arakan state or Chief Minister U Ni Pu, Maw Maung Su, baade dase Ei Maung, iín beggún dase Rohingyar genocider, Rohingyare genocide goróiya, ítara dase individual dase ziínore sinno goríbo hoiyé ICC ér bútore, Ei Maungar nam asé de tolla, Ei Maungare dase Bormar government e punishment diyóre duniyaire deháiballa bóli dase ekkán dase pre-plan, master plan goijjé de tolla bóli, añára foila cúrur mazé yíanore condemn gorír. Bormar government re dase ziyán niki Ei Maungore 20 bosór sáza diyóre, punishment diyóre dase, e Rohingyar loiyóre duhai goijjé de tolla, Rohingya koumor genocider ore fáñs diyé de tolla bóli, ítar dase fura full punishment no de tolla bóli, añára dase foila cúrur mazé condemn gorír, yíanore añára reject gorí, héndilla punishment no, tar zetukkún foijjonto dase death penalty no, tar zetukkún foijjonto dase fáñcir rosí foijjonto dase tar no, etukkún foijjonto Rohingya koume mani no loibo. Yíanore dase añára clear goríyore duniyair world community óite beggúnore añára dase zedur gora fore dur goríbolla bóli furafuri kucíc gorí zaiyum. Beci dase ferecanir hóbor, Busidongor Fumiali elakar mazé ziyán niki Fumialir fugottú Addugoni fara asé. Addugoni farar dase hoçá hoto mura asé de, murar hásar mazé uggwá family táke, zibá niki Abul Hosen, bafor nam Mohul Hosen, 50 bosór boyos. Toi aijja hoddin dóri dase Mogor Arakan Army, extremist vigilante armyr torfóttu Mogor dase extremist ókkole íbare, íba táke de zaga yían eri diyóre, íba dase mura hása loiyóre dase khet kola loi táke. Toi zaga yían eri diyóre zaibolla hoiyé, íbattú khet kola asé, íbar dase zobin tobin loiyóre íba dase zaga yíanot táke hísabe dase zaga eri diyóre hoçé zaibo, íbar ekkán ek guilla gór. Toi aijja dase dinor zuhuror baze, aijja mongolbar, 19 tarik eriya, zuhuror baze Arakan Armyr torfóttu ufor gula mariyóre dase íbare hótom gorí felaiyé, íbare cóhid gorí felaiyé. Zaga yíanor mazé Bormar governmentor military ókkol, bout bout dase manúic ókkol aiyóre dase ehón zaga yíanor mazé dase íbare military ókkol beci beci aiccé de endilla hóbor fa zar. Toi Mog bagi ókkol ziín asé eriya, Bormar vigilantes dase extremist ókkol Mogor dase zetará asé eriya. Toi Fumialir fuddá hoto ziyán niki Addugoni fara, Addugoni farar oçá hoto Selesi mura hode yían mazé íbar ekela gór, baade dase íba khet kola loiyóre dase nizor alsas, nizor goru sóol loiyóre zaga yíanot táke. Mog extremist vigilantes ziín niki army ókkol asé, taráttu dase osubida óiye íballa bóli, hétolla íbare dase zaga yíanottú lori zaito hoiyé. Toi íba dase gór bari felaiyóre dase lori no zonor zoriya íbare dase ufor gula mariyóre dase íbare cóhid gorí felaiyé. Hétolla bóli ehón Bormar dase governmentor military ókkol, e dase bout dhoilla department ókkol aiccé. Toi ehón añárar dase demand óilde Arakan Army zibá asé eriya, vigilantes, tará innocent aam public ókkolore kiyólla tará marer uwa, tará kiyólla public ore target gorer. Toi yián dase añárar zedukkún niki activist ókkol asó, international community re onora highlight gorí deháibolla. Mogor dase extremist army edda Bormar vigilante military loi tara fighting, tara dase fighting gorer, ere dase innocent general public ókkolore target gorer de, yián dase international kanuni helaf. E dase etolla UN or peacekeeping force Rohingyare protection goríbolla buli beci important óiye de etolla buli añára dase world community re dase request gorí de, international community re request gorí de, joldi tu joldi Rohingya koumore basaibolla international peacekeeping force dase zanor edda malor hefazotolla Rohingyare dase protection dibolla buli beci important óiye, yián dase añárar torfottu dabi demand. Toi yar maze ekkán dase picture tula giye, photo, ar uggwá maiyafuar photo. Iba dase Bangladecor Rohingya refugee tu Canada maze giye de uggwá family, ibar zerfua, ibar nam Jonnatara Begum. Toi Canada maze sobse to dhoóñr maiyafuaindor ziba niki program conference, ibare I Am Being Me buli hoó. Iba dase Canadar sobse dhoóñr program. Ibar maze, iba fottek bosóror maze ekbar ó de uggwá dhoóñr program. Ibar maze Rohingyar dase uggwá maiyafuare selection goijje. Iba dase Rohingyar yare dase present goribo. Toi iba dase ancto baror odde area Women Conference iba Toronto maze óibo. Iba dase cónibar din óibo de area. Toi aiyédde cónibare 23 tarík ota March ot. Rohingyar torfottu, Rohingyar dase college ottu maiyafua ibare baiccé. Iba dase program iba, iba 3 dinor program. 3 dinor program maze dase Rohingyar represent goribo de area. E dase zerfua iba.